Һаумыһығыҙ, егеттәр, һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Сираттағы аҙна Безнең үҙебеҙҙең махсус аҙна инде ул. Аҙна уртаһында осрашабыҙ да беҙҙең теге аҙнанан был аҙнаға тиклем һанала сираттағы аҙна тамамланды һәм беҙ яңынан осраштык. Арлы-бирле яңылыҡтар бар һәм шулар тураһында беҙ бөгөн иҫкә алып, үҙебеҙҙең фекерҙәребеҙҙе еткереп үтербеҙ дип уйлайым. Сәләмдәр, егеттәр, хәлдәрегеҙ нисек? Сәлам. Хәйерле көн башҡорт теле, урыҫ донъяһы тарайһын, һан яғынан артығыҙ әмин. Сәләм, Ишморат, Айгөл, тамашасылар. Бөгөн беҙҙең малайға 1 йәш тулды, шуға ҡотланыҡ та, йоҡларға ятҡырҙыҡ та, шап та шоп мин шул тапшырыуға һуңламаҫ өсөн йүгереп килеп аҫҡа төштөм инде. Бик хуп. Шулай ваҡыт тиҙ үтә, әле генә тыуҙы, бөгөн уже 4-5 аҙым эшләп, бөтөн эмоциялары бар, көн һайын яңы бер нәмә өҫтәлеп тора инде. Аллаға шөкөр, маз килеп йөрөйбөҙ инде бында. Туған Бала менән. балаларыбыҙ иҫән-һау үҫһендәр, милләтебеҙгә, халҡыбыҙға файҙалы кешеләр булһындар тигән теләк. Иншалла. Әмин. Аталы, Ике донъя әсәле бәхете насип итһен. Әмин. Шулай, амин. Ҙур рәхмәт. Аталы, әсәле үҫһендәр. Шул төрөктәрҙән килгән бер һүҙ бар, аналы бабалы бөйөсөн. Беренсе улар башлағандар, шул 92-нче, 93-тә килгәндә. Хәҙер шул теләк беҙҙең башҡорттар араһында ла бик ныҡ бит таралды. Бына тулы ғаилә булыуы бик мөһим балалар өсөн. Шуның өҫтөндә нәмә инде. Бөтәһенә лә шундай аталы, әсәле балалар насип булһын. Мәхрүм итмәһен аталарҙан, әсәләрҙән Аллаһ Тәғәлә беҙҙең балаларыбыҙҙы. Шулай. Егеттәр, мин беренсе булып туҡталаһым килә. Уҙған аҙнала беҙҙең башҡорт халҡы үҙебеҙҙең бик ҙур трагедияны һөйән төҫтө иҫкә алды. Был хаҡта бик күп видеолар сыҡты. Лига шулай уҡ был хаҡта видео бирҙе. Шунан һуң мин күреп ҡалдым, былай яңылыш ҡына күреп ҡалдым да ҡараным. Украин журналисты Александр Пали бик ҙур видео эшләгән ине, күргәнһеҙҙер. Әлеге трагедия тураһында уланы башҡорттарҙың үҙ хатыни тейеберәк билдәләй инде, шулай уҡ кешеләрҙе, ауыл халҡын йыйып яндырыуҙарын. Һәм иң үкенеслеһе тип әйтәйем, әлеге трагедияны иҫкә алған, билдәләп үтәһем килмәй ниндәй группа икәнен. ВКонтактедағы бер төркөмдә әлеге трагедияны иҫкә алып киткән булғандар һәм аҫтындағы комментарҙарға иғтибар иттек. Был хаҡта менә Ишморат та яҙған ине. Унда әлеге трагедияны, әлеге хәтер көнөн иҫкә алып яҙған кешене Следственный комитетҡа саҡырып, штраф һалып, шулай тинтерәкләткәндәр. Һәм ул шунда урынлы һорау бирә: башҡорттарҙы яндырыу ул ҡурҡыныс түгел, менә ул әлеге ошо фажиғә хаҡында иҫкә алыу ҡурҡынысыраҡ бөгөн урыҫ дәүләте өсөн тиеп. Һеҙ менә ғөмүмән ошо мәсьәлә хаҡында берәр нәмә әйтә алаһығыҙмы, нәмә уйлайһығыҙ ошолар тураһында? Менә беҙ ҡараныҡ бит инде, Салауат Юлаевтың һәйкәлен алдылар. Ул бит күренеп тора, беҙҙең халыҡтан, беҙҙең халыҡтың тарихынан ҡурҡыу, шәхестәренән ҡурҡыу, тарихи шәхестәренән. Һәм әлеге оло фажиғәне шаршау менән ҡоплап ҡуйырға маташыу, беҙҙең тарихыбыҙҙы үҙгәртеп күрһәтергә маташыу, бөгөнгө көндә башҡорттарҙы һуғышта һәләк итеү, телдәрен алыу. Менә ул бөтөнөһө бер ойошҡан оло бер эш алып барыла Мәскәүҙә, нимә? Беҙҙең халҡыбыҙҙы әкрен генә юҡ итеүгә. Әммә беҙ әлегә ошо мәсьәләне күрәбеҙ һәм тырышабыҙ әле ошо мәсьәлә хаҡында әйтергә, һөйләргә, күрһәтергә, төртөп күрһәтергә тырышабыҙ бит инде менә. Салауат Юлаевты алдылар, ул беҙҙең тарихыбыҙҙы юҡ итеү маҡсатында. Һөйән төҫ тураһында бер ниндәй ҙә хәбәр бирергә мөмкинселек юҡ. Әлеге лә баяғы шул беҙҙең тарихыбыҙҙы юйыу өсөн эшләнелә. Күп һөйләнем, ғәфү итегеҙ. Кем башлай? Яуап бирҙең дә үҙең инде, әйткәндә Айгөл күп нәмәләргә. Мин тиҙ генә әйтеп үтәйем дә, шунан мин беләм, что Ишморат һәм уның дуҫтары был мәсьәлә өҫтөндә күберәк эшләйҙәр, шуға ул асыҡланҡырап үтер, иркенерәк итеп яуап бирер. Минеңсә, был һөйәнтүҫ кеүек фажиғәләр Башҡортостан тарихында, башҡорт тарихында бик күп булған. Ләкин улар тарих китаптарына үтиктем кермәгән. Ни өсөн тигәндә,
шул экспедициясында Рычков деген бер тарихчы булган бит инде. Шул үз күзе менен бүтән әмәлне күргәч, теге тарих китапларына индергән. Шуңа күрә һәм шуның өчен, һәм теге башкортларның фольклорында һакланган өчен был теге фаҗига бигрәк тә теге сагылып тора инде, күренеп тора. Шуңа уны күптәре белә. Күптәре белә дип әйтү дә бик әдрәк яңлыш инде. Мин әсен әйткәндә үзем башкорт булһам да, буның турала яңарак кына ишеттем. Яңарак дип берничә ел элек кенә инде. Күбенчә бындай осрактар фаҗигалар турында әйтмәскә тырыштылар бит инде. Ләкин ул фаҗига минеңчә ул бер генә түгел, уның күптәр бәлки тистәләп булгандыр, бәлки йөҙәрләп булгандыр. Ләкин теге шаһиты булмагач, без улар турында белмәйбездер. Уның кебек фаҗигаларда алганда бөтен һугыштарды ла исәпләп чыгарга була инде. Мин Мәскәүдә теге бер икенче дөнья һугышы музее бар. Шунда зур китаптар ята һәм һәрбер регионда ничәмә кеше үлгәне турында статистика бар. Аптырап киттем инде. Барып карасам, шунда Башкортостандан икенче дөнья һугышында 400 мең ир-егет һәлак булган. 400 мең. Ул бунан 100 тапкыр куркынычрак фаҗига. Менә әлеге барган һугышта әлеге 10 меңде үттеләр ти, ләкин менә яңарак кына теге төрле нәмәләрдән источниклардан караганда, Украинала әле вакытта Россиядән 1 миллион 200 мең кеше үлгән дип әйтәләр. Башкортостан улар арасында теге беренчелектә булгач, кемендә бездән теге 10%, хәтта 5-7% Башкортостан булгандан дип алсак, ул 10 меңдә генә тормай, бездән исен әйткәндә Башкортостандан үлгән кешеләрнең ханы бер кемендә 25 мең булырга тиеш. Шуңа ундай фаҗигалар безнең тарихыбызда туп-тулы. Аллаға шөкер, улар турында әйтә башланык. Аллаға шөкер, халык уның турында әйтә башланы, уяна башланы. Без теге Рәсәй таркалгач тарих китапларын яңадан күзәтеп чыгарга дип бер һүз күтәргәнник. Әлбәттә, менә ошо фаҗигалы безнең халыктың ошо биттәре ул китапларның эченә керәсәк һәм бөтен Башкортостандагы халык уларды өйрәнәсәк. Мин шуннан йомгаклайм. Минеңчә Ишмураттың буның менән бәйле әйтер һүзе күбрәк. Әүҙә башлап китәйек Айгүлдең әйткән һүҙенән. Ысынлап та бер ҡатын яҙған да ҡайҙалыр шуны теге судҡа тарттырып штраф биргәндәр инде ҡыҫҡаһы. Шул бының турала йырҙа ла әйтелгән бит инде. Ҡарала ғына урман ҡая бите, шаулайҙыр ҙа кисен ел саҡта, Ташҡайҙарға соҡоп яҙҙым ҡарғыш, ейәндәрем уҡыр бер саҡта. Бына әйткәндәй, ошо шиғырҙы белмәйем, 30 йәшлек егеттәр беләм икән. Беҙ ҡайҙан беләбеҙ? Бына әле шул шиғырҙарҙы ятлап ултырмайбыҙ бит инде, бит. Был бала саҡта теге нәйҙәрҙә, мәктәптәрҙә ололарҙан ҡалған бит инде. Хәҙерге йәштәр шуларҙы ятлаймы? Беләме улар? Яҙығыҙ тәғликтәрҙә. Ишморат менән беҙҙең ауыл мәктәбендә, мәҫәлән, беҙ был йырҙарҙы яттан өйрәндек башҡорт әҙәбиәте дәресендә. Йылдар бит инде. Баш ауылдарҙа ла беҙ гимназия булғас, гимназияла бигерәк бит инде. Ә мына хәҙер өйрәтәләрме? Быны ҡарайҙармы мәктәптәрҙә? Шуға был да бер мөһим мәсьәлә инде. Шунан артабан, мына был тарихты беҙ үҙебеҙ күтәрмәһәк, 300 йыллыҡ килеп китһә, тағы ла нығыраҡ күтәрербеҙ, һөйләрбеҙ бит. Беҙ күтәрмәһәк, бер кемгә лә кәрәк кенә түгел был ҡурҡыныс. Уны юҡ итергә тырышасаҡтар. Ошолай башланып китер, кемгәлер штраф, аҙаҡ ана шул теге Һөйәнтүҙ ауылының эргәһендә ҡуйылған стелланы алып ташлаясаҡтар ул. Әле мына беҙ әйткән шиғырҙы русса яҙып ҡуйғандар бит инде бит. Высик проклятие тип. Әгәр ул бәйләнештә ВКонтактела штраф биргәстәр, ә ул ниңә стелланы алып ташламаясаҡтар? Әлбиттә алып ташлаясаҡтар. Ваҡыты килеп етәсәк ул. Мына законға тура килмәй тип. Ҡыҫҡаһы, тулыһынса тарихты юйыу. Шуға тағы бер ҙә әйтәм, ошо китапты ла керетәсәктәр ул исемлеккә, мин беләм ул. Шул. Ә был фажиғәгә килгәндә, уны хәтерләтеүселәрҙән ҡурҡалар ул ысынлап та. Бер миҫал китерәйем. Беҙ ана шул стелла торған урынға барып ҡайттык 2009, яңылышмаһам, егеттәр менән.
шуны нисектер белеп калгандар да теге егеттер интернетта яза бит инде. Шунда барабыз, карайбыз, теге табабыз дип. Шул барган вакытта безне туктатып, ДПСниктар бөтәһен дә тикшереп исемнәрен һәм был гына түгел, авылга барып иткәч бит, теге мәсеттә тукталык бит инде. Штатский бер кешеләр килделәр теге, һәр береһен сакырып сыгарып, һин кем ул, нимә дип, кыскаһы теге ФСБ килеп иткән инде. Береһе хатта камера тотып алган. Ана шул камера тоткан кешене хәзер бугала хәтерләйм. Уның йөзе беләгезме нинди? Аңлата алырмы микән? Теге бар бит Властелин колец дигән кино бит. Да теге орктарның шундый бер кадр, теге бер-береһен ашлай башлайлар, теге асыктык берәй, теге әйдә аяктарын гына ашат әле безгә дип. Һәм береһен сапкылай да инде, моны ашагыз дип. Ана шунда теге уларның бер нәйләре, командирлары. Пыяла һымак күзләре, теге хатта караһын кешегә лә охшамаган. Мана шундыйрак мин һаман шул бәндәнең теге йөзен хәтерләйм дә ул. Быны карап торучылар хәтерләтмәүселәр бит. Һөян төс менән һаман угышкан ул. Ана шул орктар һаман да бар ул, кардәшләр. Ул тәфтиләүләр тере, дөресен әйткәндә. Тәфтиләүгә һәйкәл кем куйган? Ана шул әле һаман тәфтиләү булып йөргән кешеләр куйган бит инде ул һәйкәлне. Ана шулай. Шуга ул һөян төс тураһында күбрәк һөйләргә киләсәк ирекле Башкортстанда был мәктәп программаһы гына түгел. Ни булырга тиеш моны? Әгәр кеше һөян төскә карата нимәлер насар әйтә икән, я көлү әйтә икән, моны статья һымак итеп керетергә кирәк. Быны гына түгел, күп нәмәләрне. Булай, әлбиттә, был бик зур вакыйга. Карагыз, моны ниндидер халыктың берәй куркыныс фаҗигаһы булһа, улар бит уны теге бөтен дөньяның оешмаларына керетеп, хатта теге статья кабул итәләр бит инде. Мәсәлән, Францияла әгәр һин әрмәндәрҙең геноциды булмаған тип әйтһәң, һиңә статья буласаҡ. Йәһүдтәрҙе теге ыҙалатмағандар тиһәң, һиңә статья буласаҡ. Нимәгә беҙ бында үҙебеҙҙең һөйән төҫтө иҫкә алған өсөн беҙгә статья бирәләр ул? Был ил түгел, был төрмә, ҡыҫҡаһы. Минең һүҙ тамам. Мин әлеге Ишмораттың фекеренә өҫтәп шуны гына әйтәһем килә. Исемдәрен әйтәһем килмәй инде. Шулай да Facebook социаль сетендә селтәрендә мин уҡыған инем. Шундай фекер ирешелгән. Башҡортостан Йәмәғәт палатаһы йырҙарҙағы ҡурҡыныс идеяны эҙләү һәм табыу чек-листын хәстәрләгән. Менә был ана шул теге сүп өҫтөнә сүмәлә тиҙәр бит инде, йәки уралып барған ҡар өйөмөнөң ҙурайыуы бит инде был ҡар нәмәһе һуң ул. Тауҙан төшкән Тубы. ҡар. Ул теге ҙурая бара һәм ниндәй заманда, ҡайһы заманда ул беҙҙе килеп ғөмүмән баҫып китергә мөмкин. Менә беҙ әҙер булырға тейешбеҙ. Әгәр ҙә башҡорт халҡының барлыҡ йырҙарында ла ниндәйҙер милләт фажиғаһы ятҡанын иҫәпкә алһаҡ, беҙҙең ысынлап та әлеге чек-лист тиҙҙән тоташлай башҡорт халыҡ йырҙарын Исемлеккә тутырырҙар теймен, дибет. тотторҙар һәм рөхсәт итмәҫтәр тип уйлайым. Сөнки йыр һайын шундай фажиға, йыр һайын. Ул бит йыл һайын булған фажиғаға ниндәйҙер йыр сығарған беҙҙең халыҡ. Айгөл, һин бер нәмә хәтерләттең, мин иҫкә төшкәндә әйтеп китәйем әле. Ҡайһы бер шундай ваҡиғалар булғанда, мине беләгеҙме, нимә аптырата? Халыҡтың шымыуы аптырата. Халыҡ тигәс тә мин теге ауыл араһында теге үҙҙәренең йәшәйешен хәстәрләп йөрөгән кешеләрҙе әйтмәйем. Мин күҙ уңында тотам мына интеллигенция, ҡурайсылар, бейеүселәр, йырсылар, шағирҙар. Мына һеҙ ниңә шымып ултырағыҙ ул? Мына һеҙгә минең йән-көйә. Һеҙгә әгәр мына һорау бирһәк, ни өсөн һин ғүмер буйы шиғырҙар һөйләп йөрөйһөң? Ғүмер буйы теге сәхнәгә сығып, мин мына йыр йырҙайым бит, минең йырҙы тыңлайҙар да халыҡ уйланасаҡ дип. Мына шулай тип әйтәсәктәр бит инде. Һеҙ ризамы? Мына берәй йырсынан һораһаң, һин халыҡ өсөн нимә эшләйһең тиһәң, ул нимә тип әйтәсәк? Мына мин
1270 ер йырлайым да халық уйланасақ. Туқта. Бәлки һинең бер ер йырлағансы, бәлки һинең бер сығып һүҙ әйтергә кәрәктер. Бана һине беләләр, һин унда ат ҡаҙанған, билдәле, мәшһүр кеше, мәҫәлән, ибет. Һин сығаң да сәхнәгә, бер тапҡыр әйтәң, бына микрофон алаң да, ҡәрҙәштәр, ғәфү итегеҙ, мин белеп ҡалдым, кисәге бәйерҙә уҡыным, һөйәнтүҫте иҫкә алған ҡатынға эш асҡандар. Нисек инде, һеҙ ниңә шымып ултырағыҙ? Беҙ бит был йырҙы бәләкәй саҡтан йырлайбыҙ. Мин ул йырҙы яратам. Мин ул йырҙы бәләкәй саҡтан ҡурайҙа уйнаным, шиғырҙа ебет. Һеҙ ниңә шымдығыҙ? Әйҙәгеҙ был мәсьәләне күтәрәйек. Кем ул эште асҡан? Кемдең ундай хаҡы бар? Һеҙ нимә беҙҙең һөйәнтүҫкә бәйләнәгеҙ? Ана шул йырлап, бейеп, һикереп йөрөгән кешеләрҙең береһе сығып әйткәнме ул? Бына шуға минең йәнем көйә, ҡәрҙәштәр, уға. Һеҙҙең, ибет, теге 1000 тапҡыр унда шиғыр һөйләгәнегеҙ, йыр йырлағанығыҙ, бер файҙаһы ла юҡ, әгәр һеҙ кәрәк ваҡытта үҙегеҙҙе кеше итеп күрһәтмәһәгеҙ. Һеҙ нимәнән ҡурҡағыҙ? Эшһеҙ ҡалабыҙ, аҡсаһыҙ, икмәкһеҙ, ас ултырһағыҙ, ултырығыҙ. Барыбер һеҙҙең хәлегеҙ ошо теге һөйәнтүҫтә үлгән кешеләрҙеке һымаҡ булмаясаҡ. Улар үҙҙәренең теге ҡорбан булып киткән, үҙҙәренең ғүмерен биргән ибет. Беҙҙең өсөн, һеҙҙең өсөн. Ә һеҙ, ибет, үҙегеҙҙең машиналарығыҙҙы, фатирығыҙҙы юғалтырға ҡурҡағыҙ. Әгәр һеҙ бының турала әйтмәйгеҙ икән, исмам уйланмайғыҙ икән, һеҙ оятһыҙҙар. Һеҙҙең бер толҡ та юҡ һеҙҙең теге шиғырҙарығыҙҙан, йырҙарығыҙҙан. Халыҡтан сүп ҡыҫҡаһы һеҙҙең бөтөн эшләрегеҙ. Бына шулай мин, ҡәрҙәштәр, йыш уйланам. Сөнки халыҡты теге һүҙен ибет, әйтеүсе, еткереүсе ул кем булырға тейеш? Кемдең һүҙен ишетәләр? Теге ҡайҙалыр кладовщик Мырҙағали ағайҙың һүҙен ишетмәйҙәр, белмәйҙәр уны. Ә кем ана ғүмер буйы билдәле кеше, әйтәйек, ғүмер буйы ниндәйҙер ҡурайсы, беләләр бит, һин һөйләргә тейешһең. Бына шулай. Тағы бер нәмә өҫтәргә киткәйнем. Эйе, Риф ағай Ғәбитовка мына рәхмәт. Ул тарихта кем булып ҡаласаҡ? Мына Риф Ғәбитов тиһәләр, уның теге ижады тураһында бәлки бер кем дә уҡатым хәтерләмәҫ. Ләкин ул кәрәк ваҡытта торҙо ла дөрөҫ һүҙҙе әйтте тип, ана шулай ул иҫтә ҡаласаҡ халыҡтың. Ә уларҙың Лариса Абдуллина икенсе төрлө иҫтә ҡаласаҡ. Шүлгән ҡатын булып ҡаласаҡ. Бына шулай ул. Нимәлер дөрөҫ әйтмәйме икән, бына ҡаршы һөйләгеҙ, яҙығыҙ, тәғликтәр. Мин нимәлер хаталанаммы, нимәлер? Һинең һүҙҙәрең бик хаҡ миңә ҡалһа, ысынлап та беҙҙең интеллигенция, беҙҙең ағабейҙәр клубтары бар, ағинәйҙәр, аҡһаҡалдар клубтары була торған ине элек. Менә уларҙың ысынлап та шымып утырыуҙары, ҡойроҡ ҡыҫып утырыуҙары миңә лә аңлашылып етмәй әйткәндәй. Теге ҡыҫалар, һығалар тибеҙ бит инде, күпме һөйләйбеҙ, тегеләй һөйләйбеҙ, былай һөйләйбеҙ. Әммә бәлки ысынлап та күңелдәрендә беҙҙең һүҙҙәргә риза булып ултыраларҙыр. Әммә үҙҙәренең өндәшмәүҙәре, инде ашын ашаған, йәшен йәшәгән күптәре шулай бит инде, күптәре пенсияла. Пенсияларын алырлар тип ҡурҡалармы икән? Мин аңламайым, шулай уҡ. Ярар, бик ауыр Бының турала тема. үткәндә лә әҙерәк әйтеп үткәннек. Мин тағы берҙе хәтерләтәйем. Шул уҡ мына мин ишетеләме? Эйе. Эйе, мәҫәлән, шул уҡ мына бейбите тураһында үткәндә әйтеп үткәйем, тағы берҙе ҡабатлағым килә. Хәтерләтер өсөн кешегә. Көн һайын концерттар биреп йөрөй бит мына шул егет. Башҡорттарың теге рухын күтәреп, ай-һай салауат, ай-һай салауат тип һикерә. Алдында меңешәр кеше көн һайын йыя, улар да һикерәләр бөтәһе лә. Шунан клиптар төшөр, эргәһендә шулай бөтәһе лә шундай мына көслө башҡорт егеттәре бер-беренән һуғышалар, бокс күрәткән боралар, бер текә генә йөрөйҙәр, анда төрлө крутой машиналарда. Башҡорттарҙы рәнйеткәндәр дә бер һүҙ әйтмәне береһе лә. Эре генә клиптарда йөрөйҙәр, эре генә концертта йөрөгән булалар, эй башҡорт, салауатты йырлаған булалар. Ысын әйткәндә, бына Ишморат дөрөҫ әйтә, берендәй ҙә файҙаһы юҡ. Элек мына уны теге Руслан Белый тураһында ла һөйләшкәйнек, хәтерләйһегеҙме? Һөйләшкәнек бер 4-5 тапшырыу элек. Хатта мына 5-6 йыл элек башҡорт Салауат Юлаев һәйкәленә, Салауатҡа юҡҡа ҡаршы бер һүҙ әйткәнне егеттәр 2-3 машина ҡапыл ултырҙылар да, тегене ҡайһы ҡалала таптырҙылар, шунда барып шуны ғәфү иттерҙеләр инде. Хәҙер унда осраҡтар туп-тулы.
Ләкин бер кем дә һүҙ теге әйтер хәлдә калманы инде, ысынын әйткәндә. Куркыныс. Мына бабайдар тураһында дөрес әйтәгез. Ысынын әйткәндә, уларга үлем генә калган, evet. Мына күп кайһылары 80 яшында, 85 яшында. Уларга бер нәмә лә булмаячак. Улар һуңгы көндәрен яшиләр. Шулай бит инде. Мына әлеге вакытта, әйтеп калырга була инде. Ятып калганса әйтеп кал дип. Мына Трамптан нәмә алыгыз, өрнәк алыгыз. Ул белә, что ул һуңгы тапкыр срокка килгән, evet, мына Дональд Трамп. Кемович әле, Петровичме, Ивановичме. Аптырамай да мына бөтен дөньяның өстенә саптыра. Атырамай. Мына үлергә йөри бит инде. Белә, унан һуң тагы бер президент була алмаячак. Мына ни тиктем бодык эшләп калырга өлгерә, эшләргә тырыша бит инде. Аптырап та тормай, бәлки дөньяның яртыһын емерер бит. Юк, мына шул тиктем кыю кеше, ысынын әйткәндә. Үзенең бер максаты бар, я булма уга куйгандар, я үзенең максаттары. Ул белә, мына әле сәскән теге орлыктарын, уңыштарын йыя алмаячак. Чөнки күргәнегездер, кулдары кушай, күгәреп беткән, үлергә йөри ул Трамп, ысынын әйткәндә. Оның авырулары туп-тулы. Ләкин теге уңышын бәлки баллары йыер дип теге тырыша бит инде теге шайтафан эшләрендә, теге изге эшләрдә түгел, ләкин насар эшләрдә. Безнең эшебез изге, шуңа күрә ятып калганса атып калырга кирәк. Мына Ишмурат бик хисси дөрес итеп әйтте, молодец. Афарин. Мин кушылам. Һүҙҙәренә һәм өндәүҙәренә. Менә бул Трампты иткә төшөргәстен тагын бер теманы башлап карайык микән, әйтеп карайык микән. Күрдек бит инде ул Гренландияла артка сигенде хәзер, онытты шикелле инде уныһын да. Теге Словакия премьеры Фицо бар бит. Шул Европала яңы хәбәр тараткан безнең бабай, безнең бабайдың акылы Такыррак дип. Такыррак дип, шуңа күп эксперттар әйтә инде, алдагы беренче срогына караганда хәзер ул бик бөтөрөнгән дип, үзенең нимә һөйләгәнен дә еш кына аңламай, икесе иртән нәмә һөйләгәнен кискә оныта бит инде. Шуңа, әмма теге ул бармак төрткән урынга, я аяк тыккан урында обязательно берәр төрле фаҗига була бит инде менә шул ук Иран мәсьәләһендә. Һез нисә уйлайһығыз, егетләр? Иран тураһында нимә уйлайһығыз? Ундагы вазгыять шулай ук Россияга тәэсир итә бит инде, нимә генә эшләһәң дә, нимә генә әйтһәң дә. Һәм бына был безнең өченче бөтә дөнья һугышы алдында торабыз дигән һүзләргә лә мин ышанамын, мин ысынлап та ышанамын. Без ысынлап та һугыш алдында торабыз. Һугыш булуы бик ихтимал, бик ихтимал түгел, һугыш буласак, әмма ул касан башланыр, менә шуны гына икенче һорау. Һезнең фикерҙәрегеҙ нисек ошо хаҡта? Иран менән һуғыш булыр тип уйлайым мин. Ул бөтөн теге армаданы китерде бит инде, бөтөн караптарҙы, осаҡ ташығыстарҙы. Ирандың мәсьәләһе барыбер хәл ителергә тейеш, нимә тиһәң дә. Ул Трамптың гына теге баш ауырыуы түгел, ул бөтөн Американың элек-электән килә. Улар үс алырға теләй бит Ирандан 79 йылдан бирле. Шуға уны хәл итергә кәрәк, ләкин Иран менән һугыш башлаһалар, уларҙың әҙерәк теге пландары боҙола. Нефттең хаҡы ныҡ артып китеүе бар. Улар теге әлеге ваҡытта бит инде Русияға ҡаршы төрлө эштәр башланылар нефть буйынса, шул танкерҙарҙы тотоп. Ә был Иран менән һуғыш башланһа, шул нефттең хаҡы ныҡ артып китеү бар, ә ныҡ артһа, тимәк, ул Русия барыбер юлын табасаҡ үҙенең нефттәрен һатырға, һәм һатып алыусылар да табыласаҡ осһоҙ ғына хаҡҡа. Шуға быларҙың әҙерәк пландары боҙола. Улар уйлай, нисегерәк һуғырға яҡшыраҡ итеп. Ә былай, унда һуғыш әлбиттә булыр. Мин, мәҫәлән, шикләнмәйем. Бына ошо тапшырыу яҙылып ҡаласаҡ бит инде, ҡарарбыҙ. Ләкин унда һуғыш булып башланып күпме барыр белмәйбеҙ. Ләкин унда һуғыш башланһа, дауам итһә, был донъяны беҙ хатта танымаясаҡбыҙ. Әле беҙ саҡ ҡына булһа ла таныйбыҙ. Бына бында Америка, бында кемнеңдер дуҫы, был кемнеңдер дошманы, ә бына унда һуғыш башланһа, беҙ бөтөнләй был донъяны танымаясаҡбыҙ. Ана шулай. Шуға мин уйлайым, унда һуғыш булыр ул.
Фекер дөрөҫ. Үткәндә беҙ үҙара һөйләшкәндә Ишмурат та мин дә әйтеп үткәнмен. Венесуэланың теге нефтең Америка заводтарына ташыу юлдарын урынына ултыртмайынса баҫтамаҫтар тип, бәлки ошо арала улар байтаҡ эш эшләгәндер. Ни өсөн тигәндә, 2-3 аҙна элек унда һөжүм итергә тейештәрен бит инде. Ләкин һуңғараҡ ҡалманылар инде шул теге, әле Ишмурат әйтмешлә, теге осҡос кораблдарын алып килделәр, тағы ла нәмәкәй транспортный самолеттар күп килделәр. Израиль яҡтарына, шуан түгел, Сауди Ғәрәбистан яҡтарына ҡоралдар килгәндәр инде күп. Ләкин был һуғыш башланһа бик еңел булмаясаҡ. Күптәр еңел генә булыр тип уйлай, ләкин еңел булмаясаҡ. Ни өсөн тигәндә, мин бында Американың төрлө эксперттарын да ҡарап барам. Ҡытай бик күп ракета ебәргән тип ишеттем. Теге нәмәкәйҙәренә ҡаршы. Американың караптарына ҡаршы махсус рәүештә эшләнгән бик күп ракета ебәргән тип. Шуға был Америка оҙаҡҡа һуҙылып китһә, унда бик теге юғалып та түгел. Вьетнамда кеүек шунда соҡорҙың эсенә инеп кире сыға алмауы ла бар. Эштәр бик хөрт бит инде. Бына әлеге ваҡытта Америкалынан бөтәһен дә теге бит баштарын тарта башланылар. Мәҫәлән, беҙ Канадала йәшәйбеҙ, эргәлә генә. Яңы ғына Канаданың премьер-министры Китайға барып ҡайтты. Китай менән стратегический теге партнерство тураһында ҙур килешеү төҙәнеләр. Бөтөнләй теге сауда үҙәгендә бер-берегеҙгә теге төрлө нәмәләр һатыуҙар, тауарҙар һатыу менән бәйле бөтөн лимиттарҙы, бөтөн сиктәрҙе алдылар. Хәҙер стратегический партнер булараҡ Америка тип ҡарамай Канада, хәҙер Ҡытайҙың аҫтына барып керҙе. Европа ла шулай итте бит инде. Бына кисәме, элекке көнмө Индия менән бик ҙур килешмә төҙөнөләр. Бынан һуң күбеһенсә шул Ҡытай һәм Индия менән эшмәкәрлек алып барыу өсөн дәмәкәй көнбайыш илдәре кисә генә Американың бөтөн партнерҙары Американан баш тартып бу яҡҡа китә баштарына. Шул уҡ ваҡытта күрһәгеҙҙер, нәмәкәй Американың теге облигациялары бар. Нәмә инде ысында бурыс ҡағыҙҙары тип аталалар. Бөтә башҡа теге Япония иң алда башлап ебәргәнне, унан һуң Ҡытай, әле мына Европа, улар теге тиҙ генә һата башланылар. Шуға күрә мына долларҙың да хаҡыны кәмене кисә генә 2%-ҡа төштәне. Алтын менән нәмә, көмөштө үҙегеҙ күреп торағыҙ. Бөгөн $500 күтәрелде. Был нимәнең теге билдәһе? Был тимәк һуғыш башланасаҡ. Бик ҙур һуғыш башланасаҡ. Бер көндә доллар, бер унция алтын, бер унция 30 ғына грамм бит инде. $500 күтәрелде. Бөтөнләй булмаған хәл донъяның теге тарихында. Хәҙер бер кемгә лә ышанмай, бер кем дә бер ниндәй илдең дә иҡтисадына, ҡағыҙҙарына ла, бурыс ҡағыҙҙарына ла, акцияна ла ышанмай, бөтә теге илдәрҙең үҙәк банктары тиҙ генә рәүештә алтын менән ысын, ҡулда тоторлоҡ металдан эшләнгән алтын һәм көмөштә йыйып туплай башланылар. Шуға донъя, мына Ишмурат әйтмешләй үткәндә, ныҡ һүтелде. Бынан һуң теге геометрический прогресс ла һүтеләсәк. Ысынлап та бер 5-6 йылдан донъяны беҙ бөтөнләй теге таный алмаҫ хәлгә киләсәк тигән мин дә фекерҙә ҡалам инде. Шулайыраҡ, әҙерәк теге нәмә инде, киңерәк итеп яуап бирергә тырыштым нәмәкәй һорауға, ләкин мына быяҡтан ҡарағанда нәмәкәй картина шулайыраҡ күренә. Мин берәйбергә генә туҡталып үтәһем килә. Уҙған аҙна уңарсы булдым инде ул. Азербайжандың политологы бар, Рәмиз Юнус. Ишеткәнегеҙ барҙыр моғайында. Киселевҡа ҡунаҡҡа килгән ине. Иран тураһында. Ирештеләр. Киселевҡа Рәмиз ағаның һүҙҙәре оҡшамайынса, уны эфирҙан ташланы бит инде сығарып. Һәм шул вазғиәттән һуң Рәмиз Юнус бик күп аңлатмалар бирҙе. Һәм шуларҙың береһендә ул әлеге Иран вазғиәтен иҫкә ала һәм ул әйтә, Иранда революция ҡабат булырға тейеш, әммә унда властҡа ксир киләсәк, силовиктар киләсәк ти. Сөнки менә Россия СССР тарҡалғандан һуң, Ельциндан һуң силовиктар арҡаһында СССР тарҡалды һәм шунан бирле Россияны шулай уҡ силовиктар ҡулда тота тип иҫәпләй бит инде. Шул һүҙе Киселевҡа оҡшамаған ине. Шуңа
Кемде тыңларға, кемгә ышанырға, нисегрәк анализларга да белмәйһең ысынлап та кайһы вакытта. Ну, нема инде. Тормыш күрһәтер. Айгөл, һиңә бигрәк хаҡ булыр кәрәк. Американың хәле минеңсә башҡа ергә ҡарағанда күпкә хөртөрәк буласаҡ. Күпкә Без хөртөрәк бик буласаҡ. куркыныс упкына алдында торабыҙ әлеге вакытта. Нимә булып бөтөр? Инде хәҙер Трамп яңынан кире ҡайтып, айс хеҙмәткәрҙәрен бераз тыйырға тигәнерәк эш алып бара башланы ниһайәт. Сөнки бигерәк теге хәтәр ҡылана башланылар бит инде. Ике кешене атып үлтерҙеләр, бик ҡаты тотҡарлау эштәре алып баралар, бик ҡурҡыныс. Менә ысынлап та ул мин ҡайһы ваҡыт уларҙың шул кешеләрҙе тотҡарлау видеоларын ҡарап ултырам да беҙҙәге беҙҙәге тип әйтеп булмай ине, Россиялағы митингтарҙа тотҡарлауҙарҙы күргәнебеҙ бар бит инде, кешене туҡмайҙар, Әй. кәләйҙәр, бер нисә кеше күтәреп алып, шунан һуң аяғынан, теге ботонан машинаға барып ырғыталар. Менә шундай Америка өсөн өйрәнелмәгән, теге күрелмәгән фәхшилекләр инде шундай, вәхшилекләр. Ҡурҡыныс ине шуларҙы күреү. Теге Лос-Анджелеста иң беренсе булды ул андай хәлдәр, әммә мин ул урындарға барманым, ул урындан йыраҡ йәшәйем, теге латиностар йәшәгән урындан йыраҡ йәшәйем, шуңа ундай әйбер ситләтеп үтте. Әммә барыбер дә ҡурҡыныс, нисектер. Һин дөрөҫ әйтәһең, ышаныслы әйтәһең. Нимә булһа ла Ишмурат ағай китап кәңәш итеп тик ултыра тип ирешмәгеҙ, ләкин Америкала йәшәгән кешеләргә мин кәңәш итер инем, табығыҙ, уның PDF-ы бар рус телендә. Читтам 2020 Америка тигән китап. Читтам 2 тымынан, Читтам. Бер кеше яҙған. Америкала граждандар һуғышы башлана ла, һәм ул нисек яҙған? Ул үҙе хәрби кеше, нимә эшләргә, ҡайҙа йөрөмәҫкә, кемдәр менән бәйләнмәҫкә, теге энәһенән ебенә тиклем мана шундай инструкция һымаҡ итеп яҙған. Шуға беләм бит инде, Америкала башҡорттар да күп, һәм ябай былай Русиянан күсенеп киткән кешеләр дә күп. Ана шул китапты табығыҙ да уҡығыҙ, ҡәрҙәштәр. Һәм тағы бер нәмәгә хәтерләтеп китәйек, ҡарағыҙ, Civil War тигән иҫләйһегеҙме? Кино сыҡты бит инде Америкала. Ә ул ниңә сығаралар? Буштан түгел бит инде. Мына Русияла, бына мин уйлап ултырҙым, шундай кино төшөрһәләр инде Русия тураһында. Уйлап ҡарағыҙ әле. Ул ҡурҡыныс мәсьәлә бит инде. Ә Америкалылар үҙҙәре ҡурҡмайҙар. Ана шундай кинолар төшөрәләр. Ана шундай китаптар яҙалар. Шуға табығыҙ, уҡығыҙ, инструкция һымаҡ итеп өйөгөҙҙә тотоғоҙ. Әйткәндәй, Ишмурат, һинең аҙна һайын берәр китап тәҡдим итеүең бик уңышлы эш дип һанайым мин. Бик яҡшы, быны теге нисектер тапшырыу исендәге бер рубрика кеүек иттереп, даими рубрика итеп ҡабул итергә кәрәктер бәлки, һәм аҙна һайын һиңә ысынлап та берәр китапҡа реклама әҙерләү кәрәк булыр. Менә кәрәк тип. Ярай. Һүҙебеҙҙе дауам итһәк, шулай уҡ беҙҙең уҙған аҙнала Аспекты Башҡортостан беҙҙең комитеттан 2 кешене саҡырып, башта мине саҡырҙы ҡунаҡҡа, шунан һуң аҙна башында Русланды Габасовты саҡырҙы бит инде. Бер яҡтан ҡараһаң, бик уңайлы, бик йылы тапшырыу эшләне ул беҙҙең менән Руслан Валиев. Мин һанайым әлеге башҡарған эш өсөн минең коллегалар инде улар, журналистар бит. Рәхмәтлемен менә мин үҙемдең исемемдән. Әлбиттә, нисектер башҡараҡ төрлө һөйләшеү алып барырбыҙ тип уйлаған инем мин. Беҙҙең нисектер бер юҫыҡтан ғына барҙы. Һәм комментарийларын, тапшырыу барғанда яҙылған комментарийҙарға ла күҙ төшөрөп барҙым. Һеҙ үҙегеҙ ҡаранығыҙмы, нимә уйлайһығыҙ әлеге интервьюлар тураһында? Стрим тип әйтәбеҙ бит инде. Әйҙә, Ишмурат. Беренсенән, 2 тапшырыу ҙа миңә ныҡ оҡшаны. Һинеке лә, Русландыҡы ла, икеһен дә ҡараным. Һәм Руслан Вәлиевкә ҡарата фекер әҙерәк теге саҡ ҡына үҙгәрҙе. Рәхмәт тип әйтәйек. Ул ысынлап та теге кемгәлер оҡшаманы, әлбиттә, унда теге комментарийҙар яҙалар бит инде. Ләкин минең фекеремсә бик һәйбәт һорауҙар бирҙе, бик кәрәкле һорауҙар. Һәм тегендә лә, бында ла 2 интервьюла
теге шундай уй булды бит инде. Менә икенчеләр менә һөйләшкәндә төрле либералдар, онда ФБКмы, уларның менә киләсәк тураһында анык кына уйҙары юҡ, картиналары юҡ тип бит. Ә менә һеҙҙең менән һөйләшкәндә, менә икенсе төрлө, һеҙҙең бөтөн нәмәһе лә ҡаралған, бөтөн һорауҙарға яуаптар бирелгән тип ул дөрөҫ әйтә ул. Ысынлап та икенсе төркөмдәрҙе, теге матур Русия киләсәге тураһында һөйләгәндәрҙе әгәр тыңлаһаң, беренсектә ышанып булмай. Шулай да инде. Мына кем беҙҙең фекер йөрөтә, Русияны Русия итеп түгел, ә тиҫтәләгән бойондороҡһоҙлоҡ дәүләттәр итеп күрә киләсәктә. Мына уларҙың уйы ысынлап та күңелгә ята. Мына шуны ул әйтте. Шуның өсөн уға рәхмәт. Миңә 2 интервью ла оҡшаны ҡыҫҡаһы. Мин Һәм тағын һеҙгә лә рәхмәт. Мин тағын бер нәмәне генә әйтеп үтәһем килә, менә атһыҙыҡлап. Мин әлеге тапшырыуҙа үҙебеҙҙең Илсе Ғайса Ирекле фекер клубын әйтеп үткән инем. Улар шул көндө үк әлеге беҙҙең комитет каналына ссылка ҡуйҙылар. Мин ҡарарға онотҡанмын, беҙҙең яҙылыусыларыбыҙ әҙерәк арттымы икән, юҡмы икән, беҙгә ҡушылған кешеләр бармы икән. Әммә артыр шулай тип уйлайым инде мин, сөнки башҡорт телендә һөйләгән берҙән бер канал әлеге ваҡытта. Артһындар ине инде, каналдар да артһындар ине, күберәк халыҡ та тартылһын ине, кем һөйләй ала, кем тапшырыуҙарҙа ҡатнаша ала. Руслан, һинең фекерең булырмы? Һин ҡарай алдыңмы? Мин тулыһынса ҡараманым, ләкин шорттарын ғына ҡарап сыҡтым. Теге һығымта була бит әле. Кемдең теге төрлө каналдарда күреп ҡалдым. Ғөмүмән, мин башҡаҙыраҡ нәмә әйтеп үтермен. Әлбиттә, рәхмәт саҡырғандары өсөн, беҙҙең теге комитетты популяризация буйынса эш алып барғандары өсөн. Мин уларҙың фекерҙәрен алмашҡанын күрҙем. Улар башта теге күбеһенсә Рәсәй тарафлы ине бит инде. Рәсәй тарафлы түгел, тарҡалмаһын, шул булып ҡуймаһын, был булып ҡалмаһын. Урыҫтар беҙҙең ҙур ағайҙар, уларһыҙ бермә эшләй алмайбыҙ тип. Ләкин мына улар тенденцияны хәҙер күрә башланылар, журналистар да. Бер яҡтан улар теге объектив рәүештә сағылдырға тейеш бит инде мәғлүмәтте. Мына һин дә беләһең журналист булараҡ. Ләкин мына уларҙың теге һорауҙарына ҡарағанда фекерҙәрен алмашҡаны күренде. Шул ук әле Коноплин теге әҙерәк тегендә бында төрттөрөп ултыра торғайны. Мына хәҙерге һуңғы ваҡыттарҙа шул тиктем матур итеп дәлилдәр күргәндән һуң иҫбатланығыҙ бит инде, ысын әйткәндә. Шартта теге аҡ, ҡара ныҡ айырылып тора. Өрөлтөп теге яуап бирмәнегеҙ. Буға ҡаршы һүҙ ҙә әйтеп булмай. Уларҙың фекергән алмашҡанын күрҙем. Руслан Валиев элек тә булай беҙҙең яҡлы ине, ысын әйткәндә. Ләкин теге журналист булғанлыҡтан бәлки теге объектив позиция тоторға тейешне. Ләкин мына күренеп тора кешеләрҙең беҙгә ҡаршы йәлеп ителеү башлағанын. Был бигерәк тә һәйбәт хәл. Шул уҡ мына теге навалистарҙы алып ҡарағыҙ, фәлән түбән теге. Уларның арҡаһында кеше юҡ бит инде. Ысын әйткәндә программала юҡ, фәлән түбән фәлән. Шул уҡ элекке империализмды һаҡларға тырышалар. Шул уҡ Ходорковскийҙар, шул уҡ анау Пасиға кергән кешеләрҙең мин списогын күрҙем дә, бар бит әле мына нисә 3 көн элек микән теге яҙып үткәндәрне лист. Теге биттенә төкөрлөк кешеләрҙең 10-дан 8-ine бер-икеһе менән генә һөйләшерлек беҙҙең теге позицияны тыңлар кеше. Ҡалғандарны барына юҡ инде. Шуға шулай. Ярай, Аллаға шөкөр, мына беҙҙең алып барған фекерҙәр, кешеләр, күберәк кеше уны яҡлай башланы, аңлай башланы, һәм тик бер сығыш юлы ғына булараҡ Рәсәйҙең тарҡалыуын һәм уның урынында бик күп азат дәүләттәрҙең барлығына ғына бәйләй башланылар. Тенденция бик матур, хәйерле булып матур ғына тамамланһын. Эйе, беҙгә Федор Телинды ғына үҙ яғыбыҙға әйләндерәһе ҡалды инде хәҙер. Башҡалары бөттө. Әй, буш ver. Ул беҙгә кәрәк. Ул мин теге бик таныш түгелмен әлеге кеше менән. Ул навальнист микән һуң, ул кем шул хәтлем? Икенсе яҡтан барыбер инде. Навальнистар тигәндән... Донъя бит буталып үткән. Ана баяғы Азербайжан Киселевтың һаман ФСБшник икән сығарҙылар инде. Теге фекерҙәре менән уйлай. Шуға кем белә, кемнең артында нимә булғанын. Нимә әйтмәксе инем, онотторҙоң инде. Навальнистар тигәндән. 22-нче йылда теге Мексика сигеннән бик күпләп керә башланылар бит инде ниләр, егеттәр, бигерәк тә һуғыш башланғастан, мобилизация башланғас, беҙҙең башҡорт егеттәре дә килә торған ине. Татарҙар да мөрәжәғәт итә бит инде, мин барыбер мында татар-башҡорт ойошмаһын оҙаҡ йылдар буйына алып барҙым. Һәм күптәре менән һөйләшәмен дә.
һеҙ теге политубежищеға биргәндәр, нинди сәбәп менән? Менә мин Навальный ниләренә бардым, йыйындарына бардым тиҙәр бит инде. Мин Навальный яҡлымын тиҙәр. Мин әйтәм, һин хотя бы теге кейс асҡанда үҙеңдең кейсыңа Навальныйҙы түгел, ә менә милләт булараҡ һине ҡыҫырыҡлайҙар, йәки мөселман булараҡ ҡыҫырыҡлайҙар тейгәнерәк формулировка эшлә тиеп кәңәш итәм бит инде. Юҡ, кәрәкмәй, минең үҙемдең кейсым бар. Теге хәҙер нисәдер йыл үткәстен һөйләшәмен, ә менә беҙ Навальныйҙан киттек хәҙер, беҙ милләт булараҡ эшләйбеҙ, милләт яҡлы булараҡ эшләйбеҙ тиҙәр. Нисектер Навальныйҙың бәҫе төштө, бигерәк тә Америкала. Һәм әлеге эш буйынса яҡлаған адвокаттар үҙҙәре үк хәҙер кешеләргә тәҡдим итә, Навальныйны яҙмағыҙ. Әгәр ҙә теге милләткә, берәр төрлө милли ойошмаға әгәр ҙә бәйле икәнһегеҙ, шуны яҙығыҙ тиҙәр. Шуңа бит инде йыш ҡына миңә мөрәжәғәт итәләр, теге Айгөл апай, хат менән ярҙам итә алмайһығыҙмы, мин комитетта тора тиеп. Бөтөнләй ҙә комитетҡа бәйле булмаған кешеләргә беҙ ярҙам итә алмайбыҙ бит инде ул яҡтан менән. Моңа тиклем үҙҙәренең башҡорт икәндәрен үҙҙәре белмәгән кешеләргә беҙ ысынлап та ярҙам итә алмайбыҙ. Ул осраҡта инде мин омбудсмен булараҡ хат әҙерләйем. Шул Навальный тураһында шуны әйтмәксе булған инем. Эйе. Мин тағы бер нәмә өҫтәп үтәйем. Мин теге политический беженец, шулай үттем бит инде бында ла. 2017 йылда Канадаға килгәндә башта дини яҡтан үтергә тырыштым. Беҙ бит теге төрөк лицейда уҡып, төрөк лицейында уҡып сығарған егеттәр беренсе беҙҙе ҡыҫыҡлай башланылар, 4 егетте теге зинданға яптылар, фәлән түбән. Шул мәсьәлә буйынса үтергә тырышҡанмын. Канадаға килгәс, бында теге һоранымда нимәтәр әле мөлтәжи инде беженецҡа политический. Үтеп булманы ла үҙе, мына суд бара бит инде, мәхкәмә, яртыһы бөттө. Теге, сөнки ул теге ундай бер нәмә юҡ бит, мына Саид Нурсиның теге тәләбәләре, нәмә фәлән тип, Фәтулла Гүләндең движение тип. Аңлатып ҡарайың, унда теге бернидәй список юҡ, формальный бер организация юҡ, бер нәмәне иҫбатлап булмай. Шуны теге судья ҡарай да беҙҙе үткәреп булмай, был кейс буйынса. Мына үҙе күрә инде үткәреп булмаясағын. Ҡайһы нәмәләр тап та килмәй бит инде, фәлән түбән. Шуны торҙо ла, һин милләттең нимә тип һорайым. Мин әйтәм, башҡорт хатын, татар ти. Әллә менә соҡона башланы. Бер әллә инде рапорт тапты теге бындағы үҙҙәренең ЦРУ-лар бар бит, RCMP, Royal Canadian Mounted Police-тан. Урыҫ дәүләте башҡорт һәм татарҙарҙы ҡыҫыҡлай тигән бер рапорттары бар икән уларҙың. Шуны тапты ла, шул рапортты сәбәп итеп күрһәтеп, беҙгә бирҙе лә ҡуйҙы статус. Беҙ теге барып чөт ҡосаҡлап ебәрмә, юҡ, килмә ти, ярамай ти, улай тип итергә бында бөтә нәмә лә яҙыла ти. Шуға менә ыслап та дөрөҫ әйтәң, әллә нәмәләр уйларға кәрәкмәй сит елдәргә барғанда. Уларҙың теге нәмәләре, рапорттары бар ул теге махсус органдардан. Шул уҡ башҡорт, татар, удмурт, теге алтай, бурят халыҡтары ҡыҫылып йәшәгәндәре тураһында. Шуға свидетельство теге тыуыу таныҡлығында ниндәй милләттән икән яҙылһаң, етеүе лә бар. Әллә мәләр уйлап сығырға кәрәкмәй. Менә шундай кәңәш бирәм тигәйнем ҡайһы бер кешеләргә, әгәр менә һаман сығып китергә уйлаһалар, ярҙам итеүе бар. Ишморат, был хаҡта һин... Дин өсөн үтә алманым, башҡорт булған өсөн генә үттем тип әйтмәксемен. Бер генә уй килде Русландың теге һуңғы һөйләменән һуң. Әгәр сығып китергә уйлайығыҙ икән, мына Руслан ағайығыҙ әйткәнде ҡолағығыҙға элегеҙ. Әгәр Башҡортостанда ҡалабыҙ тиһәгеҙ, мин көн һайын яҙған һүҙгә иғтибар итегеҙ. Шәхси йорт хәстәрләгеҙ тигән. Әгәр һеҙ сыҡмайбыҙ тиегеҙ икән, тимәк һеҙгә шәхси йорт кәрәк. Сөнки фатирҙы, ҡала фатирының 3 нәмәһе бар бит. Һыу, электр һәм йылы. Ана шул 3 нәмә булмаһа, ул өй түгел нәмә. Буш ҡумта, ҡара ҡумта. Үлергә генә унда шул. Йәки тегеней бәләкәй мейес эштәйҙәр бит, портативный. Торбаһы теге форточкаға сыға ла, мына әйткәндәй, кемдең башы
Кулы һәйбәт эшләй бит, егеттәр, шуны эшләргә өйрәнегез теге. Багажникка һыйырлык итеп шундый бер мейес, егет. Мейесте тәҙрәнең эргәһенә куяң да, торбаны сығараң да, бәлки шулай. Көлмәгеҙ. Бына кем быны ҡарай, егет. Һеҙгә йә шәхси йорт, әйтмәйем теге, хәҙер үк теге ауылға күсеп ҡайтығыҙ тип. Йә берәй ерҙә шәхси йорт ҡарай башлағыҙ. Ситкә сығабыҙ тиһәгеҙ. Бына ни Русландың нейҙәре, кәңәштәре булды. Шулай. Шуға мин яҙам көн һайын шәхси йорт тип. Кешеләр бәлки ышанып итмәйҙер ул. Ниңә ышанмайҙар икән, мин аптырайым. Грузиндар шулай йәшәне күпме. Мейес ҡала йорттарында, фатирҙарҙа мейестәр ҡуйып. Иҫләйгеҙ ҙә инде. Йәштәр онота инде ул күп нәмәне. Тағын берәй-бер бар әле анда. Һыу, газ, йылынан башҡа коммунальный түләүҙәр бар бит. Коммунал түләүҙәр һәм күреп ҡалған инем, менә был яңы йылда инде сентябрҙә булырға тейешме һайлауҙар. Шул һайлауҙарҙан һуң октябрь айында коммунал хеҙмәттәргә бәйә артасаҡ. 15%. Ул Айгөл, ғәфү ит, һүҙеңде бүләм саҡ ҡына. Ул бәйле ул барыбер. Хәҙер бит теге яңы ҡоролған йорттарҙа шундай мөмкинселек бар. Кеше түләмәһә, ошо 3 нәмәнең береһен һүндерә алалар, егет. Нисек инде ул ҡала йортонда нисек йәшәй алағыҙ? Утһыҙ мәҫәлән, йә йылыһыҙ. Газығыҙҙы һүндерһәләр, мана шулай ҡыҫҡаһы. Уға әлбиттә хаҡтар арта башлаһа теге 30%-ҡа, ҡайһы бер урындарҙа унда 40-ҡа тип әйтәләр. Тик ҡурҡытып ултыралар тип әйтмәгеҙ. Беҙ ҡурҡытыу түгел, беҙ нәйтеп, борсолоп, ҡайғырып һеҙҙең өсөн. Шул. Әҙерләйбеҙ. Донъялар насарайып китте ниһә, әҙер булығыҙ тиеп, киреһенсә киҫәтәбеҙ һеҙҙе. Шулай тиергә кәрәктер. Беҙ тағын бер генә теманы онотоп, Руслан, һинең был хаҡта фекерең бармы? Мен тиҙ генә нәмә әйтәйем. Теге бөтәһе лә теге шундай теге ЧП тураһында әйткәндә 3-5 көнлөк әҙер булыр кәрәк тип яңылыш уйлайҙар алар. Хатта я булмаһа 2 аҙна тип. Шунан һуң дәүләт беҙгә ярҙамға киләсәк, фәлән-тыуан. Улай түгел ул. 3-5 көн булғас, ул теге 5 кило рис алалар да, шунан теге 20 литрҙык 3 бутылка һыу ҡуялар да, 5-6 шәм алалар да, шул беҙгә етер тиyorlar. Улай түгел. Бындай хәл килеп сыҡһа, дәүләттең ярҙамы булмаясаҡ, полицияның үҙҙәренең балалары, ғаиләләре бар, таралып китәсәктәр, пожарниктарҙың үҙҙәренең ғаиләләре бар, канализация эшләмәйәсәк. Шуға мындай хәл булып китһә, һеҙ 3 йылға кәмендә теге әҙер булырға тейешегеҙ. Чөнки ундай анархияның яғынан теге ҙур дәүләт ҡороп, көслө дәүләт ҡороп, бөтөн службаларҙы эшләтеп, кире ҡайтарыу унан әҙерәк ваҡыт алмаясаҡ. Шуға 3 йыл квартирала ултырырға әҙерһегеҙ икән, бына әҙерләнегеҙ. Анда биотуалеттар эшләгеҙ, эсенә бер йөҙәрләгән теге 20 литрҙык һыу ҡултырығыҙ. Бына Ишморат әйтмешләр, мейес ҡуйығыҙ, теге ҡаланан киткәргә теләмәйһегеҙ икән, бит. Өйҙөң эсен утын менән тултырығыҙ бер бүлмәһен. Шул ваҡытта һеҙҙе күршегеҙ килеп атып үлтермәһә, һеҙҙә сөнки йәшәрлек нәмәләр бар. Һеҙ әҙер тип әйтә алаһығыҙ. Ләкин ундай нәмә юҡ икән, теге 50 килограмм рис менән ҡотолорбоҙ тип уйлай икән, ул яңылыш төшөнсә ул. Ысынлап та ул ваҡытта һеҙ әҙер түгел, улай булғас, ауыл яғына ҡарарға кәрәк. Ауылда бөтә нәмә лә бар бит инде. Ерҙе ҡараһың, туалет, ерҙе ҡаҙаһың, һыу йә булмаһа, йылға бар бит инде. Утынды алып киләң да, теге мейес сығараң да ашайың. 4-5 һарғың булһа, ул һине 1 йыл нәмә аслыҡтан ҡотҡарыуы бар. Артҡа сығып, шунда бер сотка ҡаҙып булһа ла, картуф ултыртһағыҙ, ул бер ҡышҡа әҙ-мәҙ генә ашарға етә бит. Шуға дөрөҫ әйтә Ишморат. Һеҙ 3 йыл фатирҙа йәшәргә әҙер түгел икән, ауыл яғын ҡарарға кәрәк, ысынлап та. Сөнки нәмәләр хөртәйеп тик бара. Мына үҙегеҙ мәғлүмәттәргә ҡарағыҙ. Үҙегеҙ мына магазиндарҙағы хаҡтарға ҡарағыҙ. Зарплатағыҙға ҡарағыҙ. Зарплата үҙгәрмәй, ләкин хаҡтар йыл һайын 30-40%-ка артып бара. Бензин артып бара. Рәсәйҙе бөтә яҡтан да ҡыҫтылар. Бер дуҫы ла ҡалмалы донъяла. Белоруссия, ул да дуҫ түгел, аҡса өсөн генә йәшәй. Шуға нимә менән бөтәсәге, бөтәһенә лә был билдәле. Бик ҡурҡыныс бер трагедия менән бөтәсәк. Унан сығыу юлы юҡ. Нимә генә уйлап сығармаһындар. Һуғышты туҡтатһындар. Йә булмаһа, сығыу юлы юҡ. Мына әле Рәсәй китеп барған юлдан. Хатта Рәсәй генә түгел, донъяның китеп барған юлдан сығыу юлы юҡ. Бөтөнләй, бөтә нәмә тарҡалырға, емләргә, һүтелергә тейеш. Шунан һуң ғына буласаҡ. Шуға әҙер булырға кәрәк. Күптәр был көндәрҙе үткәрә алмаясаҡ ҡыҙғанысҡа ҡаршы.
Ләкин кем тере каласак, бик матур дәвергә иншалла теге тап буласак инде. Иң матур дәвре дөньяның. Дигән өметтә калабыз без. Башка тема бармы әллә шулай Бер генә матурлап әйберне тамамлап искә куябыз? алаһым килә. Без теге тапшыруны яздыра башлагансы бер күҙәтүне иҫкә төшөргән инек. Россия территорияһына дрондар төшә башлаһа, бар халык видеоға төшөрә бит инде. Ҡасыу түгел, ҡасыуны уйламайҙар, һаҡланыуҙы уйламайҙар. Бөтөн халык видеоға төшөрә. Һәм халыҡтың шуның тиклем һүгенгәненә иғтибар иткәнбеҙ беҙ өсөбөҙ ҙә, әйме? Кемдер Бының турала мин Бигерәк хатта тә айырым хатындар яҙҙым. моны теге Супернова тигән бер украиндардың бер каналы бар. Улар теге алдан теге разведканан алалар микән? Кайда гына ниндәй дрон төшмәһен, улар алдан теге белеп, шул теге ҡаланың чаттарына керәләр дә төшөргән видеоларҙы үҙҙәренә һалып теге комментарий эшләйҙәр инде. Бер йүнле һүҙ әйткән, яра ир-егеттәр әҙерәк теге һүгенә бит инде. Ләкин бында йәп-йәш ҡыҙҙар, урта йәштәге хатындар аҡыллы булырға тейеш бит инде. Йә булмаһа әбейҙәр, бөтәһенең дә теге телмәре тик һүгенеү генә, бер матур һүҙ юҡ. Руслан, һин тауышың боҙола башланы нимәлер. ишетелә ул, әммә бик ҡаты дырылдай тип әйтәйемме, дызылдай. Монстрическийға әйләнде тауыш. Ҡурҡыта торғас кешеләрҙе. Канада дошмандары Ишетелмәй, Руслан, ишетелмәй, эйе. Ишмуратты тыңлайыҡ та хушлашырбыҙ алай булғастын. Теге әйтәм, Руслан шуға тым ҡурҡыта торғас, хатта тауышы нигә монстрический режимға күсте. Был нейҙәр, дрондар әйткәндәй, ошо аҙна, бер аҙна эсендә 4 самолет ниткән бит инде. Төшмәгән, төшә ялған, аварийный посадка эшләп ебет. Мына шулай, ыслап та ҡурҡыныс Русияның хәле технология яғынан, кешеләрҙең һүгенеүе ыслап инде. Яҙғайным ул каналға. Шуға тым әшәке һөйләйҙәр, бына башҡорттар үрнәк алмағыҙ ана шундай халыҡтан. Һеҙҙе әлбиттә теге урыҫ теле, урыҫтар һүгенергә өйрәтте, ләкин ул йүнле нәмә түгел ул. Матур итеп үҙебеҙсә һөйләшәйек бит. Оялмағыҙ, һеҙ ниңә башҡорт телендә һөйләшергә оялағыҙ ул? Ана ҡарап утырам ҡайһы ваҡыт, яҙышаң бит инде төркөмдәрҙә. Ғәфү итегеҙ, минең шрифт юҡ. Нисек инде һинең шрифың юҡ? Башҡортса. Яҙ башҡортса, өйрән. Бер-ике китап уҡы. Һорау ҡайһы ваҡыт яҙалар, күренеп тора, ҡулланмай икән. Әлбиттә шулай үлә ул башҡорт теле. Урыҫ теленә тәүҙә ултырып алағыҙ, аҙаҡ теге башығыҙ һүгенеүҙән сыҡмай. Урыҫ теленең ул Пушкин теле түгел ул, әкиәт һөйләмәһендәр, ул һүгенеү теле 90%-ҡа. Ярай, ғәфү итегеҙ, минең бөгөн һүҙем тамам. Шрифт булмаһа ла, урыҫ хәрефтәре менән дә мин шыпылдатып башҡортса яҙамын инде. Әрләй торғандар микән мине, һүгә торғандар микән, ҡарап торғаным юҡ. Теге ғы хәрефтәре булмаһа ла, хәрефе булмаһа ла, мин урыҫ хәрефтәрен теҙәм генә ҡайһы ваҡыт. Ярар, егеттәр, ошо урында тамамлайыҡ. Сынлап та мөмкинселегеҙ сыҡһа, башҡорт шрифтарын ҡуйығыҙ, үҙара башҡортса яҙышығыҙ. Әгәр ҙә һеҙҙе уҡыйҙар, тикшерәләр икән, хет исмаһам, башҡортсанан тәржемә итеп уҡыһындар. Кем тибеҙ, силовиктарҙың эштәрен еңеләйтмәгеҙ тип әйтәм инде мин ғәҙәттә. Шуңа үҙ телебеҙҙә һөйләшегеҙ, үҙ телебеҙҙә яҙығыҙ, информацияны һеҙҙән алабыҙ тиһәләр, бераҙ хеҙмәт ҡуйып алһындар. Шул ярар, рәхмәт һеҙҙең икегеҙгә лә, Руслан, Ишморат, киләһе аҙна яңынан осрашҡанға тиклем. Тамашасыларыбыҙға шулай уҡ ҙур рәхмәт, лайктар өсөн, комментарҙар өсөн һәм битараф булмағанығыҙ өсөн. Киләһе аҙна яңынан күрешкәнгә тиклем. Һау булығыҙ.